Mae pawb efo gwallt hollol wahanol. Mae rhain yn ni sydd efo gwallt trwchus eisiau fe edrych yn deneuach, a mae rhain yn ni sydd efo gwallt tenau eisiau fe edrych yn fwy trwchus. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos chi sut i wneud hyn. I wneud gwallt trwchus yn deneuach, da ni wedi paratoi'r gwallt ymlaen llaw efo siampw a conditioner sydd yn anti-frizz. A'r peth diwetha da ni angen wneud, da ni'n wneud yn siŵr bod ni'n cymryd darna tenau o wallt i wneud yn siŵr bod bob lewin yn cael ei sythu. I wneud gwallt teneuach yn fwy trwchus, di paratoi'r gwallt ymlaen llaw efo siampw a conditioner sy'n reid bywyd i'r gwallt. Yr ail beth da ni wedi wneud ydy paratoi'r gwallt ymlaen llaw efo rollers velcro. Yn ola, da ni jyst yn bacwmio'r gwallt i wneud yn siŵr bod yr bywyd da ni wedi rhoi i fewn iddo fo yn aros yn yr gwallt. A dyna ni. Gwallt trwchus sydd rwan yn denau, gwallt tenau sydd rwan yn drwchus.